Cek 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 cek, itulah bunyi cicak. Cek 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 cek, maka jawab ibu cicak. Bunyi cok cek cok cek, puak cicak galak. Kena beringat sikit lepo-lepo cicak berak. Sebut kata cicak, tentu demo tahu. Sia jalan nampak duduk nusuk celah pintu. Malah tu bek ngakak, mai alik lapu. Jangan dok lo tekok nanti gigak ibu katu. Cek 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 cek, bunyi bapak cicak. Cek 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 cek, maka jawab ibu cicak. Bunyi cok cek cok cek, puak cicak galak. Kena peringat sikit lepo-lepo cicak berak. Cicak ni makhluk jenis tak ada nilai. Perhilik dia tak sebut, jabat highway pun tak hira. Zoo tak boleh masuk dalam merki.